Мин Үөдүгэй нэһилиэгэр аан бастаан 1968 сыллаахха улахан сопхуос киинигэр босхоломмут хомсомуоска тэрилтэһигиртээнинэн кэлэммин онтон аҕалаан бу Үөдүгэйи дьону-сэргэтин нэһилиэги кытта билсибитим. Онтон кэлин 1972 сыллаахха бу Боотулунан игин биригэдьиирдээн киирбитим кэннэ партия ревкомун бүрүөтүн уурааҕынан бу Маркс оччолорго Маркс отделениета диэн этэ. Ити дьиҥнээх Андреевскай отделениетыгар управляющайынан ылан кэлиэхпиттэн олоҕум саамай үлэлии-хамсыыр бириэмэбин ыыппыт нэһилиэгим буолар. Нэһилиэк сүрдээх киэптэтиилээх былааннаах производственнай объектааҕыта ол курдук отделение 2 100 ынах сүөһү плановай төбөлөөх 960 төбө сылгылаах 505 га туорахтаах культура ыһыллар иэннээх онуоха эбии тыһыынча квадратнай метрэ тэпилииссэлээх 20 төрүүр сибиинньэлээх улахан отделениета дьоно үлэһиттэрин ахсаан уопсай ыстаатынайынан буолбакка оттон элбэх аҕыйах буолар этэ 205 оробуочай үлэһит баар этэ ол үлэтэ хамнаһыттан оройуон киинин кытта холбоһон олорор буолан сүрдээх кэлиилээх киириилээх тахсыылаах хороҕор ыарахаттардаах үлэлээх хамнастаах отделение этэ мин оччолорго үллээн ааспыт үрдүөлүһүт үтүө дьону кытта бииргэ үлэлээбиппиттэн билигин бу сааһыран олорон үрдээҕин астынабын. Сүрүн үлэһиттэринэн оттон сүөһү ис үлэһиттэрэ буолааччылар ол курдук отто Манна төһүү күүһүнэн бэйэлэрин үлэлэрин үчүгэйдик баһылаабыт дояркалар Екатерина Тарасовна Кошлакова уонна Варвара Ксенофонтовна Адамова уонна Саванова Прасковья Никитична курдук бэйэлэрин холобурдарынан дьону-сэргэни бэйэлэригэр түмэн үлэлиир дьахталлар бааллар этэ. Ону таһынан оттон дьэ ол сүөһү үлэтигэр уопсай тас үлэһиттэргэ Сэмиэнэп Ыстапаан, Кэриэй Ыстапаан, Мойтохоонов Филиппиэн курдук ото үлэлэригэр улахан бэриниилээх дьон тас үлэһиттэр этэ. Оччолорго бу кэнники Кэнники иһиттэххэ, чочугуөлүн ото маһа дала кыаллыбакка айдаан буолааччы ол кинилэр үлэлииллэр саҕана биһи үлэлиирбит саҕана итинник боппуруос суох буолааччы. Ото дьэ ол сүүлэ иһиттэрин дьиҥнээх олохтоох үлэһиттэртэн уратыттан бу оччолорго оскуола производство өйдүүр диэн улахан хамсааһын саҕана мин үлэлээдьибитим. Онон оскуоланы бүтэрээччи оҕолор улахан быһаарар төһүү күүс буолбуттара. Ол оҕолор отто оччолорго эдэрдэрэ бэрт буолан үлэ ыарахан үлэ бу условия мөлтөҕүн диэн ытыы-оҥоһуу дьыбакка сүрдээх көхтөөхтүк бэйэ-бэйэлэрэ көҕүлэһэн туох да дьоһуннаахтык үлэлээбиттэрэ. Ол оҕолор кэнники бары даҕаны Үрдүк үөрэхтэнэн даҕаны орто да үөрэхтэнэн бу кэнники ыал-күүс буолан сорохторо манна олохсуйан, сорохторо атын сиринэн тэнийэн ол производство үлэлээбиттэрин кэмсиммэт курдук сылдьыбыттара. Бу мин үөрүйэм хаҥана. Сайыҥҥы от үлэтэ сүрдээх быһаарыылаах күүс буолааччык. Ол курдук 2600, 2500 туонна отуоттоотохпутуна чэ тиийиммэт тугумэт да буолар иһин кыстаан тахсааччыбыт. Онон от үлэтэ улахан быһаарар күүстээх үлэ буолан онно үлэлээбит дьону аҕыннахха полумех звенолар бааллар этэ. Олортон Ньукулаев Сэргэ Акимович салайар полумеахтар оҕолору Баһылай үрэҕэр биир сайын 378 туонна оту оттоон сүрдээх улахан көрдөрүүнү ситиспиттэрэ. Уонна оччолорго көлө илии звенолара диэн баар буолааччылар. Ол атынан иккилии ат охсор биирдии мунньар массыына уонна бугулдьуттар олор бугуллаабыт бугулларын кэнники дьиҥнээх от кээһэр звенолар ситэрэн оттоон мастаан олорбуппут. Дьэ манна онно да эдэр дьон быһаарар оруолу ылаллар этэ. Мин билигин бу сааһыран баран толкуйдаатахпына көлө звенолара улахан бу өлүүтүн от сайыҥҥы өлүүтүн ылаллар этэ. Онно ким Кослава Петр Васильевич диэн сүрдээх дьиппиэ, сүрдээх дьоҥҥо тылын-өһүн ылыннарар звенов баар этэ. Мин ону бу билигин да өйдүүбүн. Бу киһи ол аҥардас үлэ итирик быһыытынан буолбакка Оччолортон дьэ билигин ити айдаарар экологиябыт боппуруоһун быһаарар киһибит. Отууга туох төндөөр аастык отууну тутар туттарар этэ. Оннук уонна дьонуттан ирдиир этэ. Оччолордооҕу отчуттар оттон сүрдээх илиинэн үллээччилэр бааллар этэ. Ол курдук Давыдовка Хаамына Родион Никитис биир сайын 75 гааһы охсон, хотуурунан охсон манна Бөдөтөп Афанасий Афанасий Уйбаанабыс Боотулуттан төрүттээх киһи 72 гааһыры хопто төрүгү охсон били бачыым көтөҕөннөр оройуоҥҥа улахан көрдөрүү түспүттэрэ. Оннуттан илии звенолара диэн оччолорго ким Лааһар Илиис Батаапап диэн улахан кыанар күүстээх оҕонньор кыдамалыыр этэ. Ол былыр эдэр сылдьан Кулуһуннаахха Давыдов Кулуһуннааҕар 8-9 көлөҕө кыдамалыыр этэ. Бу кэнники сааһыран 4-5 көлөҕө кыдамалыыр этэ. Ол лаппа кыанар, хотунар пидьиэски күүстээх киһи кэлэн ааспыта. Оннук үлэһиттэр оччолорго элбэхтэр этэ. Бу тугунан звенонан арахсан тоҕол бачыым кэнниттэн тоҕол бачыым сотору оҕус ааспыт онон наһаа киһи доруобуйатыгар охсуулаах дьон илистэр ол үлэтэ буола сылдьыбыт ол иһин кэнники тугу звенолар илии охсооччулар звенолар туспа хас да киһи сайын түмсэн үлэлииллэр этэ. Ол үксүн трактор мех звено уонна көлө көлө звенотун кэнниттэн ырыыска ири охсон от оттуур сир үксүн чэ оттуур этибит. Онно бу билигин ити оттоммокко ытар тоҥуо түбэтэ тоҥуочаан бу Киликээн түбэтэ Баһылай үрэҕин Дороппуун үрэҕин кытта бу кэнники сир айдьанан үксүн илии от оттуур сирэ буолан хаалта. Уонна да бу кэнники эмиэ Тойбохой үчүгэй үрэх, Муҥур үрэх эмиэ дулҕаннан үүнэн кыайан оттомох буолбутар барыта илиинэн оттонор этэ. Онон чэ биһиги 2 302 200 туона отуоттоотохпутуна чэгин илэй-балай баһан сыл кыстыыр этибит. Онно өссө эбии Ол кэтэх дьон сүөһүтэ эбиллэр, ону кэтэх дьон сүөһүтүн син биир кыстаттахына табыллар. Сөпчө ити илии үлэтин туһун этинник уонна биир улахан ол сылгы этэ. Мин кэлэрбэр ким Сүлүгүрүөп Өдүөт Өдүөт Туппур диэн улахан үлэһит киһи сылгы бригадатын салайар этэ. Ол оҕонньор мин кэлбитим гына кырдьан үлэттэ ол лаппа дьаһайбыт быһылгы звенотун ити куунунан уксакаанынан оҥочо ураҕынан кииннээн тутан олорбуттара. Онтон кэнники бу Уйбуну Александр Иванович диэн киһи буламмыт тракторист киһини булан звеновокка ыппыт. Ол Өдүөт оҕонньоттон улахан итэҕэһэ суох дьоһуннаахтык алайбыт. Ол хайалар үлэҕэ улахан дьоҕурдаах киһи ол трактористаах дьибит этэ. Ол кини хаҕана бу чугас соҕус хис күөнүнэн илим арҕаа боотулуунан илим боотулуунан үчүгэй сылгы баазаларын тэрийэммит сылгы хороҕун барытын буолбакка чэ биэһинчэ бырыһыанын тыа сиригэр тутар буолбуппут. Онно эбии мэччирэҥмит ото кыараҕас субай сүөһүнү тутар этибит, ол иһин мэччирэҥ кыараҕас буолан иһин биир тоҥуо куунуга уонна кусакааҥҥа сылгыны таһаарар этибит. Ылгыга инники ол идэтийэн үллээбит Өрөксөөбүн эһэбин саҕана Ильин Павел Поликарпович, Дьарааһынап Баһылай Иванович, Бойтунов Анатолий Анатолий Таҕатын аатын даҥаастым Анатолий үчүгэйдик үллээбиттэр уолаттар сылгыга. Оччолорго ким Һиэнньэ Данилов чэ эдэр киһи бэйэтин бииргэ төрөөбүт бырааттарын бу көҕүлээн оҥочо ураҕар биир үс сайын оттообут онно сүүстүү туона кэриҥэ оту бэлэмнииллэр этэ. Онон чэ ити сылгы төрүөх оччолорго иһин үчүгэйдик тахсан Илимиэҥҥэ иккилии үс убаһаны кыстатар этибит тоҥук уунуга. Сөпчө уонна сир үлэтигэр уолаттар хороҕор син бу оройуону кытта кыттыһаннар буоламмыт ол хороҕор кыра бэрээдэк кэһиилэрин баалар үрдүнэн ыһыы үлэтин барытын дьэ сыа-сым курдук оҥорон син бу үүнээни бу көрүҥнэринэн ылан 1978 сыллаахха рекорднай бурдук сэттэ туона бурдугу ылан турабыт. Ол баппакка оруйан тэрилтэлэрин гараастарын барытын кэпсэтэн куурда сатаабыппыт. Оччолорго Дьөгүөр Хаабыс Сортуолап диэн бэйэтэ тон эмиэ уникальнай оҕус киһи туох да дьоһуннаах кладовщик совхоз буола сылдьыбыта. Ол киһини киһиэхэ су сэлээннэммэккэ бэйэтэ дьаһайан ол бурдугу харайар этибит. Бу туораахтаах культура таһынан баарын өссө эппэтэҕэ эппин ол били хаппыысталаах этибит. Оччолорго то теплица уонна баар этэ ол нэһилиэнньэ оччо чааһынай теплицанан дьарыктаммат буолан ол үүнэр үүннэрэ продукциябыт хамаҕатык оройуон киинигэр барар этэ. Онон оҕурсууну чахайын эрдэттэн атыылааммыт уонна ол хаппыыстаны күһүн эмиэ туттаран хаппыыста оччолорго бу дүллүкүйэн үчүгэйдик үүммэт этэ онон ол бу биһиги уонна бу намнар үүннэрэн хаппыыстаны нэһилиэнньэ таһаарар этибит. Кэнники да бу ким Мария Марковна Николаева былыргыттан былыр бу холкуос эрдэҕинэ сибиинньэ тута сылдьыбыттар этэ Маркыстар. Онно идэтийэн үлэлээбит буолан сүүрбэ төрүү сибиинньэни Мария Марковна ол дьаһалтатынан көрөн-истэн туох да элбэх төрүөҕү ыла сылдьыбыппыт. Хара ким диэн боруодатын умнан аастым, хара диэн боруодалар улахан баҕайы. Хибиинньэлэр этилэрэ. Дьэ ол ноҕурууска үрдүнэн ноҕурууска этэ дьиҥинэн омморон. Ити бу манна халааһын пиэрмэтигэр тарбыйах ампаар хотонноох этибит онтубутун туран биэрбиппит. Онон чэ ол иһин хибиинньэттэн продукция эмиэ ылар этибит. Уонна то дьэ бу дьаһалтаҕа үллээбит дьонтон мин кэлиэбиннигэр уурайдар даҕаны Баһылай Тараабыс Кослаков бу от үлэтин бириэмэтигэр көмөлөһөр ыһыктааччы уонна чэ ол от от быалааһыныгар көмөлөһөр сири-уоту лаппа билэр киһи баар этэ. Уонна оттон миигин кытта үлэлээбит биригэдьиирдэттэн Еремей Варламович Михайлов сэрии бэтэрээнэ үчүгэйдик үлэлээн ааспыта бу сүөһүгэ дьиҥнээх сүөһү биригэдьииринэн сылдьыбыта. Уонна оттон биригэдьиирдэринэн Холдьоков Николай Трофимович иһин таһаарыылаахтык үлэлээччи хонуу биригээдэтин салайбыт оттооһуну Николай Трофимович бэккэ салайар этэ. Чэ муран ол бу кэнники Давыдовка туспа биригэдьиир буола сылдьыбыта. Онно эмиэ үлэһит тиийбэккэ Ол Ньукулай барахсан бэйэтэ киирэн саах таһааран хайаан муҥ буола көрөр этэ. Онон үчүгэй үлэһит быһыытынан мин ааҕар этим Ньукулай Трофимовиһы. Сөпчө уонна оттон кыргыттар бухгалтардаабыттара Тамара Петровна Омукчанова уонна Марфа Герасимовна Михайлова ити кыргыттар барахсаттар туох да бэккэ үлэлээн ааспыттара. Исписэлиистэттэн Улахан академическай билиилээх ветеринар Одурусап Хабырыы Поликарпович үлэлээһдьибитэ. Бу киһи дьүрдээхчэ билиилээх-көрүүлээх уонна сурук үлэтигэр сүрдээх грамотнай исписэлиис этэ. Кини кэнниттэн Пестряков диэн кэлии уол сүрдээх кутугунас оҕо кэлэн үлэлээһдьибитэ. Ол уол эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээһдьибитэ уонна оттон дьиҥнээх төрүт олохтоох Владимир Хабирянович Урдук диэн биэксэл, бэтэринээринэй биэксэл бу дьон үлэлиир хаҕана сыстыганнаах ыарыы лаппа аҕыйаан, бу сүөһү өлүүтэ, көнньүнэн өлүүтэ лаппа бырыһыннан кыччаа сылдьыбыт бириэмэлэрэ этэ. Дьэ мин уонна бу ото ити баарын эппитим курдук хаамай үлэлиир, хаамай эдэр эрдэхпин үлэлээбит сирим бу. Онон бу сааһыран маһанаатахпына туох да үрдээх үлэһит дьон оччотооҕу дьон үлэ диэн баран ото дисциплинэлэрэ үчүгэйэ, үлэҕэ бэриниилэрэ туох да дьоһуннаах үлэһит дьону кытта бииргэ үлэлээбиппиттэн улаханнык астынабын уонна үчүгэйдик саныыбын ону. Билигин ыччат ото бу сүүһэ лаппа аҕыйаата. Нэһилиэк үрдүнэн бу түөрт сүүсчэ, үс сүүсчэ эрэ сүөһү хаалла быһыылаах. Тоҕо биһиэхэ эрэ буотах. Уопсай саха үрдүнэн көстөр хартыына Сылгыны иһин бу кэнники иитиэх курдуктар даҕаны ол да улаханнык туох эбиллибэккэтэх аата кэтэх оттон ахсаан өттүнэн лаппа аҕыйахпыт аҕыйаатыбыт. Уонна туу бүтэһиккэ тиэмэтэ тубу дойдум. Уһуннук үллээбит оҕолорум төрөөбүт сирдэрэ. Онуттан сайдыы тэтиминэн симмиир нэһилиэк сайдыа диэн эрэнэбин. Бу билигин тутулла турар ким Давыдов уола үчүгэйдик сүр тиһэҕэр тиэрдиллэрэ буоллар бу Давыдовка улахан холобура ресурса улахан сир-уот хаала сытар ол туһаҕа тахсара буоллар холобура нэһилиэк дьоно эһэргэтэ бу сүөһэ иитиитигэр баҕар кыттыан сөп этэ уонна атын туох улахан сайдар кэскил промышленноска эҥин кыттыһар бакаа кыахпыт көстүбэт быһыылаах оҕолорбутун үөрэттэрэн оҕолорбутун аныгы сиэринэн бу билиҥҥи тутул ирдииринэн бэйэлэрин көрүнэн бэйэлэрин олохторун оҥостон оҕолорун иитэллэригэр байылыат дьэ бэйэлэрин холобура иннилэрин көрүнэр гына оҥостон олороллоро баҕарыам этэ. Онон чэ бу нэһилиэк инники айдыылаах үчүгэйдик бу киирэн эрэ программалар холуолух киирдэхтэринэ нэһилиэк сайдыа диэн эрэнэбин.